Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kerajaan Surga, i bas paksa enda Tuhan reh kami ngataken bujur nandangi Kam. Erkite-kiteken Bapa keleng ras perkuah ateNdu simpar si berekenNdu nandangi kami bage pe man bangsa kami. E maka Tuhan, kami kerina anak-anakNdu, rikut rakyat, bangsa negara kami enda, ngerayaken Hari Kemerdekaan Republik Indonesia 80 tahun enggo merdeka, Tuhan. Igejap kami, Bapa, enda kerina bekas perkuah ateNdu. E maka Tuhan, ate kami bas paksa enda ngataken bujur nandangi Kam. Bage pe ngaloken kataNdu, gelah tetap kami megegeh guna ngelakoken bagi si ngena ateNdu. Ibenaken kami kebaktin enda, Tuhan, i bas gelar AnakNdu, Tuhan kami, Jesus Kristus. Amin. Kata pengalo-ngalo, turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami, si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah, kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. Senina ras turang, i bas kekelengen Tuhan Jesus Kristus, minggu enda siperingeti me wari kemerdekaan bangsanta Indonesia si pe-80 tahunken. Mari sigejapken maka kemerdekaan bangsanta e me pemere Dibata si ngarak-ngarak perjuangen orang tuanta si arah lebe. Arah kemerdekaan bangsanta, ate Dibata gelah kita nggeluh i bas perukuren si maba kemerdekaan man kerina tinepa. Perpulungen, mari ras kita tedis kerina, mari rende kita i bas ngendeken lagu kebangsaan Indonesia Raya. Rende kita sipuji Tuhan, i bas Kitab Ende-endenta nomor 372 ayat 1 seh 2 guna naruhken kemahen Tuhan bengket ku mimbar. Tuhan. I bas gelar Dibata Bapa, si mereken kemerdekaan man manusia, i bas gelar AnakNa Yesus Kristus, si mebasken manusia i bas kuasa dosa nari, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si mpegegehi manusia jaga kemerdekaan e. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, AnakNa Yesus Kristus, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Kita enggo bebas genduari, sebab Kristus enggo mbebasken kita, erpalasken Galati 5 ayat 1a. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia, alu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden GBKP nomor 234, siendeken ayat si pemena ras si peduaken. Alu mehamat perpulungen kundul kita kerina. Pujin man Dibata si mereken kemerdekaan. Kemerdekaan e me pemere Dibata si seh kal ergana man banta. Terpujilah Tuhan, bangsanta enggo merdeka. Yesus si mbebasken manusia i bas kuasa dosa nari, jadi palas kemerdekaan, kebebasen ras kesejahteraan man kerina bangsa. Terpujilah Tuhan, kita enggo merdeka. Kita imerdekaken Tuhan i bas iketen kebiaren ras kiniseran nari. Terpujilah Tuhan, kita enggo merdeka. Dibata kap si njamini kemerdekanta seh rasa lalap, seh maka asa ndigan pe lanai kita jadi kalak tabanen. Terpujilah Tuhan, kita enggo merdeka. Sipuji Tuhan alu ngendeken Kitab Ende-enden GBKP nomor 359, siendeken ayat si pemena si ulihi kari dua kali. Kerina anak Tuhan, pujilah Ia. Pengakun kerna kinilangasupen njaga kemerdekaan. I bas kemerdekaan si enggo ibereken Dibata man banta, mari dage siinget ras siukuri uga nge perbahanenta i bas ngergaken kemerdekaan si enggo ibere Dibata sedekah enda. Ngaku kami, o Tuhan, langa kami ngasup ngataken bujur, dingen la kami pentar i bas ngertiken kemerdekaan bage pe jaga kemerdekaan si enggo ijujurkenNdu man kami. Paksa teneng sibenaken. Sidungi paksa tenengta. I bas kemerdekaan si enggo ibereken Dibata man banta, uga dage ketutusenta makeken kemerdekaan si enggo ibere Dibata man banta? Ngaku kami, o Tuhan, megati langa kami tutus makeken kemerdekaan, dingen langa ipake kami guna erbahan ukur teman kami manusia merdeka bagi kami. Paksa teneng sibenaken. Siujungi paksa tenengta. Mari dage sipindo gegeh ras kepentaren man Dibata guna njagai kemerdekaan negaranta, alu ras kita rende i bas Kitab Ende-enden GBKP nomor 304, siendeken si pemena ras si peduaken. Alu mehamat perpulungen radu ras kita tedis kerina. Pergegeh i bas njaga kemerdekaan. Dibata enggo ngidah pusuhta i bas ngakuken kinilangasupenta sedekah enda. E maka, tetaplah ukurta, nina Dibata man banta, "Patuhlah kam man perentahKu. Tentu Kupepaler man bandu kemalemen ate desken lau, janah Kubere kemenangen nepet kam, desken galumbang si ergalun ku tepi lawit." Jesaya 48 ayat 18. Sipuji Tuhan si enggo mere gegeh banta alu ras kita rende i bas Kitab Ende-enden GBKP nomor 463, siendeken si pemena ras si peduaken. Seh paksana kita ngogeken Kata Dibata bagin si pemena, si ibuat i bas Kitap Galati 5 ayat 13 seh 16. Sibuka Pustaka Si Badia, i bas Kitap Galati 5 ayat 13 seh 16, enda iogeken kami secara tunggal. Radu ras kita megiken Kata Dibata. Galati 5 ayat 13 seh 16, kerna batang belinna, jagalah kebebasenndu. Kerna kam, o senina-seninangku, kam enggo ipilih Dibata gelah bebas. Tapi jagailah maka ola kebebasenndu e jadi alasen si erbanca kam ikuasai perukurenndu secara manusia. Tapi berelah maka keleng ate njemba-njemba kam guna sisampat-sampaten. Sebab kerina undang-undang ipersada i bas sada pedah, e me, "Kelengilah temanndu manusia bagi kam engkelengi dirindu." Tapi adi bagi rubia-rubia perbahanenndu, si karaten dingen si atahen kam, metengetlah. Adi la kam metenget nandangi kernep me persadanndu e. Kesah Si Badia ras manusia. Sura-surangku e me, Kesah Si Badia min si negu-negu kegeluhenndu, maka ola iikutkenndu perukurenndu secara manusia. Si barendam ogenta bagin si pemena, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Jahwe Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga. Ikataken kami bujur man bandu Tuhan, i bas wari Minggu kemerdekaan Republik Indonesia enda. Banci ipeatanken Tuhan kami, kerina ngawan ni perpulungen, i ja pe kami i bas paksa genduari, guna muji ras mpermuliaken gelarNdu. O Tuhan, ate kami mbegiken kerna KataNdu si badia. Kam dage si ngkuasai kami, Kam pe si ngkuasai kemahenNdu si nehken KataNdu man kami kerina, segelah iangkai kami kerna sura-sura Tuhan, i bas kami ngaloken kami enggo merdeka pe-80 tahunken. Enda kami Tuhan, i bas gelar AnakNdu Jesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami ertoto ras enggo sikap kami begiken kerna KataNdu si badia. Amin. Kekelengen ni Tuhan, mari sibuka Pustaka Si Badianta, si jadi oratenta i bas wari Minggu 17 Agustus 2025 enda, ibuat i bas padan si ndekah, e me kap Kitap Masmur, Kitap Masmur bindu 34, benaken kari ayat 16 seh ayat 23. Mari sipepayo Pustaka Si Badianta, enda kari sioge secara responsoria. Kami kari i bas mimbar enda nari, maka kita kerina pegancih-gancih kari kita. Mari kekelengen ni Tuhan, siogeken Masmur bindu 34, benaken ayat 16 seh 23, bagenda kata Dibata. Kalak si tutus iperdiateken Tuhan, adi erlebuh ia ialoi Tuhan. Tapi kalak jahat iperimbangna, e maka kenca ia mate mis ilupaken. Erlebuh kalak bujur man Tuhan, ialoi Tuhan ia. Ipulahina ia i bas kesusahenna. Tuhan nemani kalak si lanai piher ukurna, isampatina kalak si enggo bene pengarapenna. Kalak bujur pe mbue ngenanami kiniseran, tapi ipulahi Tuhan ia i bas kerinana nari. Badanna tetap ikawali Tuhan, e maka la lit sada pe tulanna si penggel. Kalak jahat mate perbahan kejahatenna. Kalak si ernembeh ate man kalak bujur la banci la iukum. Tuhan si mulahi bangsaNa, kalak si ndahi la mindo penampat, tentu ikawaliNa. Si erbagenda kata Dibata si seh man banta kekelengen Tuhan. Shalom. Shalom. Mejuah-juah. Mejuah-juah. Merdeka. Merdeka. Shalom ning kami kari katakenndu, merdeka, merdeka, merdeka nindu. Shalom. Merdeka, merdeka, merdeka. Iya. E gia me enggo kita tuhu-tuhu merdeka kerina enda? Kita gia kerina si nonton YouTube enda, me enggo kita merdeka kerina? Terpuji, termulia gelar Tuhan. Kekelengen ni Tuhan, i bas wari enda istimewa. Erkiteken 17 Agustus e me kap wari Minggu. Maka i bas wari Minggu enda ka, erkebaktin ka kita, si peringeti ka uga Dibata ngepkep kita seh ku 80 tahun kemerdekaan Indonesia enda, kekelengen ni Tuhan. Tek kita, maka i bas sehna ke-80 tahun kita merdeka, enda kerina erkiteken pemere Dibata. Bagi nina i bas temanta, Tuhan si mulahi bangsaNa. E makana, adi ipergermetkenndu mbarenda pernah kita sekolah, pembacaan Undang-Undang Dasar 1945, adi i bas alinea peteluken, ikatakenna i je, "Atas berkat rahmat Allah yang Maha Kuasa." Artina kai? Bahwa negara kita ini pun mengakui bahwa kita boleh merdeka erkiteken bekas pemere Tuhanta Dibata, kekelengen ni Tuhan. Kekelengen ni Tuhan, i bas wari si sendah, kita kerina sebelang-belang doni ngerayaken wari kemerdekaan Republik Indonesia, enda tentuna seijin Dibata kang. I bas wari Minggu enda erlajar kita, kekelengen ni Tuhan. Erlajar kita arah bahan ogenta. Uga kin situhuna kalak si enggo imerdekaken? Uga kin situhuna lagu langkah kalak si enggo menang, kekelengen ni Tuhan? Adi sioge ndai, bagi si enggo iogeken peliturgista ndai, i bas Galatia bindu 5 ayat 13 seh 16, i jenda dahndu ada penekanan yang sangat radikal daripada si Paulus tentang kemerdekaan. Erkiteken enggo inanamina, ketika dia sudah merdeka bersama Yesus dan sebelum dia merdeka bersama Yesus. Nai pe ia sangat giat untuk erberita kerna undang-undang Tuhan, tapi langa tandaina Jesus. E makana mesera iakapna nehken kekelengen. Erkiteken i bas undang-undang kalak Jahudi, harus paku mati ras harus sidalanken kai si ikatakenna. Umpamana, "Kuduskanlah hari Sabat," nina. Maka hari Sabat e lanai banci kita erkai pe, nampati temanta pe lanai kita banci. Jongkang pe kade-kadeta si pediat, kekelengen ni Tuhan. Tapi berbeda ternyata ketika dia sudah hidup dengan Kristus. Karena katanya i bas Pustaka Si Badia i bas wari si sendah, kekelengen ni Tuhan. Adina kam enggo merdeka, e makana kam enggo ngasup sikeleng-kelengen. Adi iperdiateken kita ndai, i bas ayat 15, i je ikatakenna, "La sikaraten dingen siatahen," nina. Adi sikaraten dingen siatahen, e seri ras rubia-rubia, nina, kekelengen ni Tuhan. E makana pengelako kalak si enggo merdeka lebe ikataken kami, e ia memikirkan apa yang mendatangkan damai sejahtera, bukan memikirkan apa yang membuat orang lain tersudut, kekelengen Tuhan. Sementara, adi si inget-inget pe uga i bas kalak Jahudi, adi kalak-kalak si ahli-ahli Taurat, orang Farisi, dan lain sebagainya, dia suka sekali melihat apa kelemahan orang untuk menjatuhkan orang tersebut, kekelengen Tuhan. Anak enda sekali langgarna pedah Dibata. E makana sekali si ban aturen undang-undang agamanta. Intinya di situ untuk mencari kesalahan orang, untuk meninggikan dirinya sendiri. Itu bukan merdeka, tapi itu menginjak, kekelengen Tuhan. Maka kekelengen Tuhan, i bas wari si sendah, tangkas ikataken i bas bahan ogenta ndai i bas ayat 16, adi kita enggo merdeka, adi kita geluhta pribadita enda enggo imerdekaken Dibata, e harus min lit i bas kita roh Kesah Si Badia si berkuasa. Jelas ayat 16 itu dikatakan, tidak ikut perukuren manusia, la ngikutken perukuren manusia, tapi Kesah Si Badia e lit i bas ia, kekelengen Tuhan. E makana bagi ikataken lagu anak KKR rusur dah kam, "Hidupku bukannya aku lagi, tapi Yesus yang ada dalam hidupku," nina. Kesah Si Badia e si enggo ngajari kita apa yang harus kita lakukan. Nah, itu juga yang boleh kita lihat dari bahan khotbah kita. I bas kitab Mazmur, bindu 34 ayat 16 seh 23, i jenda jelas tangkas. Mazmur bernyanyi, Mazmur menyaksikan betapa baik dan luar biasanya Tuhan dalam kehidupannya. Adi penggalan cerita enda banci kari inenndu i bas 1 Samuel bindu 21, jelas i je iceritaken uga kerna kronologis si Daud, si sangana kal kelsehen, si sangana kal menderita. Erkiteken i bas paksa si e, kekelengen Tuhan, Daud enda sangana iayak-ayak Raja Saul. Erkiteken cian ate Raja Saul, erkiteken enggo lit Kesah Dibata i bas ia, tapi i bas Saul lanai lit Kesah Dibata. E makana kai si terjadi i bas paksa si e, kekelengen Tuhan? Kiam Saul enda ku kuta Gat Filistin. Seh ia i ku kuta Gat Filistin, kekelengen Tuhan, jumpa ia ras Abimelek. Kalak Filistin. Ndube sanga ia akur denga, besti denga ia ras Saul, ras ia mbarenda memerangi Abimelek enda. E makana, em, adi kalak si rembak ras Dibata lit lalap akalna, gelah banci ia pulah, iajari Dibata kin ia mungkin, bage ia kira-kira, kekelengen Tuhan. Erkiteken i bas paksa si e tehndu yang nggak logika, pekulah-kulahna ia adon, tempa-tempa ia adon, teh-tehna pe pediatna mare-are. E makana idah Raja Abimelek ndai pe, "Ia, enggo me pelepas, adi bagena lobu berluena," nina, kekelengen Tuhan. E makana dungna, kekelengen Tuhan, lepas ia, e makana lawes ka ia kiam ku Gua Adulam. Kepeken i Gua Adulam enda, la kepeken ia ngenca lit i bas. Tapi lit kepeken melala orang-orang yang tersakiti. Kalak si la ianggaplah, si rubat ia ras ndeharanalah, si lanai tergalarina judi online-na lah, pokokna kerina, kekelengen Tuhan. I je kerina, pulung kepeken, kekelengen Tuhan. Si rusur ia rubat ras bulangenna, kerina. E makana reh Daud enda. Idahna kalak enda ndai kerina, reh ia walaupun dirinya sekarang sedang sangat lesu, letih, tapi dia mau memberikan kabar baik kepada mereka semua. Ibaratken reh ia ku je, er-PE ia, er-KKI ia, kekelengen Tuhan. Katakenna kerna kebenaran Tuhan. Amin gia aku bagenda, tapi tetap Tuhan si nampati aku, nina man kerina si lit i bas Gua Adulam ndai, kekelengen Tuhan. E makana kedungenna, kekelengen Tuhan, kalak si lit i bas gua ndai pe kerina enggo ka ngikutken kerna kata Dibata, erkiteken kai si isaksiken i bas si Daud enda ndai, kekelengen Tuhan. Jadi, makna kemerdekaan itu sebenar dan sesungguhnya, kemerdekaan itu adalah diri kita sendiri. Sudahkah kita merdeka? Sudahkah kita mampu memerdekakan diri kita di tengah-tengah, di tempat, di lokasi yang mungkin belum merdeka? Kan itu persoalannya di hidup kita. Kan itu kuncinya di kita. Merdeka gia kari kalak kerina, adi kita lalap kelungun je, dan dulu kita merdeka. Meriah kari akap kalak kerina, kita la ka siakap meriah. Tapi adi la pe akap kalak meriah, bagi Daud ndai i bas gua ndai, ijumpaina kalak si kelsehen, mungkin saja sikataken orang barisan sakit hati, tapi dia datang ke sana untuk menyatakan rahmat Tuhan. Tuhan itu baik. Adi i bas Mazmur ndai, i jenda luar biasa isaksikenna maka kepeken i je ikatakenna, Tuhan itu dekat kepada orang yang patah hatinya. Tuhan itu dekat kepada orang yang menderita. E makana jelas ka pe ndai ikataken i bas ayat pe-20-ken, i jenda ikatakenna, "Kalak bujur pe mbue ngenanami kiniseran." Daud ras Paulus enda lanai bo tole bujur kekelengen ni Tuhan. Tapi ia pe melala ngenanami kiniseran. Adi siksikindu dirindu, kita si lit i bas gereja enda bage pe kita kerina si sangana erkebaktin enda, ntah enggo me siakap aku bujur kapken. Tapi engkai makana melala denga perbeben si harus kualoken? Jelas ikatakenna i jenda kekelengen ni Tuhan. Kalak bujur pe mbue ngenanami kiniseran, tapi ipulahi Tuhan ia i bas kerinana nari. Tujuannya satu. Tuhan izinkan berat untuk kita. Tuhan izinkan persoalan datang menghampiri kita. Tujuannya cuma satu, untuk menunjukkan bahwa Tuhan itu berkuasa di dalam kelemahan, di dalam kekurangan. Dia tetap ada untukku dan untukndu kerina kekelengen ni Tuhan. Maka, i bas wari kemerdekaan Republik Indonesia enda kekelengen ni Tuhan, jelas i jenda to the point khotbahta, i bas ayat 27 ikatakenna, 23 ikatakenna, Tuhan si mulahi bangsana, kalak si ndahi ia mindo penampat tentu ikawalina. Genduari enda, merdeka, merdeka, ninta. Mungkin langa bo seh kal kemerdekaan, kebebasan itu kepada diri kita, mungkin ke kampung kita pun, mungkin ke lokasi kita masing-masing, i ja pe kita ringan i bas paksa genduari enda. Tapi ate kami ningetken man banta, bukan situasi yang membuat kita merdeka, bukan suasana yang membuat kita merdeka, tapi kita yang membuat orang lain merdeka kekelengen ni Tuhan. Daud, sekalipun dia tertindas, tapi dia mampu memerdekakan orang-orang yang tidak merdeka pada saat itu. E makana kita pe jadi perayakenta i bas wari si sendah enda kekelengen ni Tuhan. Indonesia 80 tahun merdeka. Adi kusungkun kita kerina secara pribadi, tuhu kin nge sudah merdeka kita? Sudahkah bebas kita? Mungkin kita yang minoritas, banyak sekali tidak kebebasan yang kita rasakan. Sulit beribadah, sulit untuk membangun rumah ibadah. Tapi Tuhan mau katakan kepada kita, jangan pernah kecut, jangan pernah patah hati, karena di situ Tuhan mau menunjukkan kuasa-Nya. Karena dari dulu memang, adi kita kalak Kristen enda, melala kal kin nge perbebenta. E makana ikataken bapa-bapa gerejata, semakin dibabat, semakin merambat, nina kekelengen ni Tuhan. Gas-gasi kalak kin lebe makana lebih ka kin kinitekenta, lang adi ayem-ayem bage, banci kang kari lupa kang kita ku gereja enda, lupa kang kita ku PJJ, lupa kang kita kegiatan-kegiatan kategorial, erkiteken tidak menantang. Kita kan memang pejuang kita ini kekelengen ni Tuhan. E makana kekelengen ni Tuhan, kata Dibata i bas kemerdekaan Republik Indonesia enda ningetken man banta. Apakah betul-betul kita sudah memerdekakan diri kita sendiri? Mampu kita bertanggung jawab? Bagenda kita 17 Agustus enda, me enggo me kita kerina erbendera, we, ula kari merdeka, merdeka ninta. Sinen ku rumahta, ku halaman rumahta la ka lit sipasang pe benderanta kekelengen ni Tuhan. Me wajib pajak nge enda kita kerina kekelengen ni Tuhan. Ula kari kulpah kulpe kangkung genjer ninta, la ka sibayar pajakta kekelengen ni Tuhan. Nandu la cocok kekelengen ni Tuhan. E makana selanjutna kai ka ikatakenna i jenda kekelengen ni Tuhan. Tanggung jawab orang yang sudah merdeka itu ternyata bukan hanya mengoreksi para pemimpin yang sudah mengecewakan hatinya. Banyak kan pemimpin-pemimpin yang membuat janji-janjinya, tapi akhirnya janji-janji si belaskenndu janji-janji palsu, nina, "Janji-janji si belaskenndu man bangku," nina. Janji palsu kerina, nina. Tapi hari ini Tuhan mau mengatakan kepada kita, sekalipun kecewa kita kepada pemerintah, tapi Tuhan mau katakan di Yeremia 29 ayat 7, "Usahakanlah kesejahteraan kota ke mana kamu Aku buang, dan berdoalah untuk kota itu kepada Tuhan, sebab kesejahteraannya adalah kesejahteraanmu." E makana adi enggo sirasaken kekecewaan-kekecewaan, adi lit ka pagi pemilihen-pemilihen e, ula ka kita nggit, kita ka kari si nomor sada jadi si ngaloken serangan pajar, ya. Si mesera ka kari kita ka TS-na. Enggo ka kari kita erkebaktin kita ka jadi TS, dan ula cocok kekelengen ni Tuhan. Makana kekelengen ni Tuhan, i bas wari si sendah tuhu-tuhu iingetken man banta. Mampu kita menjalankan firman Tuhan, menghidupi firman Tuhan. Ula kari kita ka si lit berdomisili, si lit ambil bagian i bas kepemerintahen enda. Kita kerina, ntah lit kita aparat desa, ntah lit kita i bas kepemerintahen. Jangan sekali-sekali kita mau melakukan yang tidak berkenan di hadapan Tuhan. Ingat, ada mandat tugas yang Tuhan berikan kepada kita. Ula dirinta ngenca si pesuri. Kekelengen ni Tuhan si nen kalak. Karena orang yang sudah merdeka itu, dia mampu memerdekakan orang lain juga. Kekelengen ni Tuhan, dia mampu melihat apa yang dibutuhkan oleh orang lain juga. Kekelengen ni Tuhan. Dan merdeka itu namanya seperti Bhinneka Tunggal Ika, berbeda-beda tetapi tetap satu. Bukan perbedaan yang memisahkan kita, tapi perbedaan itu yang merangkul kita untuk saling melengkapi, untuk menyatakan bahwa Tuhan kita baik, negara kita baik dalam kehidupan kita sehari-hari. Makana kekelengen ni Tuhan, i ujung khotbah enda, ate kami ngataken man banta kerina, merdeka itu ternyata ujung dan intinya sekali adalah memerdekakan diri kita sendiri, hati kita sendiri. Walau sudah berapa ratus tahun pun besok Indonesia ini merdeka, tapi kalau kita belum merdeka, kalau kita masih terbelenggu dalam semua ikatan-ikatan dunia ini, kita tidak akan mampu merdeka, kekelengen ni Tuhan. Karena musuh terbesar bukan negara lain yang menyerang kita, bukan orang lain yang menyerang kita, tapi musuh terbesar kita adalah diri kita sendiri dan saudara-saudari kita sendiri. Kekelengen ni Tuhan. E makana i bas wari Minggu 17 Agustus enda, kekelengen ni Tuhan, tandana kita enggo merdeka, bagi Paulus ras Daud ndai pe ikatakenna maka ngasup ia guna mpersilahang bana, tapi ngikutken kerina perentah Tuhan, erkiteken enggo ia imerdekaken Dibata. La ia imerdekaken doni enda, tapi imerdekaken Dibata. Paulus ningetken man banta, kebebasen si ibereken Dibata e, labo gelahna kita bebas ngelakoken kejahaten, tapi kemerdekaan, kebebasen si ibereken Dibata man banta e, e dalanta guna banci mereken si terbaik, si keleng-kelengen i tengah-tengah kegeluhenta, kekelengen ni Tuhan. E makana i bas pengujung khotbah enda ate kami ngatakensa man banta, jadilah kita jadi orang yang sudah dimerdekakan dan berlakulah menjadi orang yang sudah merdeka, kekelengen ni Tuhan. Sisapa kami kam sekali nari, "Syalom," ning kami, "Merdeka, merdeka, merdeka," nindu. Syalom! Penutup khotbah enda erpantun ate kami man banta kerina, kekelengen ni Tuhan. Bagenda nina pantun man banta kerina kita si megiken khotbah enda. Tugu Monas i kuta Jakarta. Lau Berkael i kutanta namo Cengkeh enda. Tuhan enggo mulahi bangsana, kemerdekaan jadi sikerajangenta. Si peduaken. Gawah-gawah ku Kampung Merdeka, ula lupa singgah ku Tiga. Sekali merdeka, tetap merdeka, terpuji ras termulia gelar Dibata. Amin. Ras kita ertoto, ertoto kita. Jahwe Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, meriah ukur kami Tuhan, enggo Kam erbelas erkelangken kemahenNdu, ningetken man kami maka kemerdekaan e, e me kap pemere Dibata man kami. E maka ngasup kami lebe memerdekaken diri kami, gelah ngasup ka kami jadi alat Tuhan untuk memerdekakan orang lain. O Bapa si melias dingen perkeleng, i bas kerina mbuena perbeben kami, i bas kerina mbuena si la bagi ukur kami, Tuhan. Enda pe Kam tetap si masu-masu kami, Kam si mbebasken kami, erkiteken ku bas gelarNdu ngenca kami mindo penampat. Enda kami, Tuhan, i bas gelar Jesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami, ertoto ras ngataken bujur kami man baNdu. Amin. Kekelengen ni Tuhan, asa bancina, mari radu ras kerina kita tedis. Mari dage siakuken pengakun kinitekenta, bagi kerina kalak Kristen ngakukenca i belang-belang doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Enggo ka kita banci kundul. Seh me paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta. Dibata enggo njujurken kemerdekaan man banta, gelah reh gegehna kita mbangun kegeluhen si mehuli, si memerdekaken temanta manusia ras kerina tinepa Dibata. Seh me paksana kita ngendesken persembahen man Tuhan, Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen, ikatakenNa, "Pemere-pemerendu e jadi sada persembahen si merim man Dibata, persembahen si ialokenNa dingen si ngena ateNa, Dibatangku si simpar alu kebayaken si lit i bas Kristus Yesus, mereken kerina keperlunndu." Erpalasken Pilipi bindu 4 ayat 18d seh 19. Tupung siendesken persembahen pengataken bujurta, mari sipuji Tuhan arah Kitab Ende-endenta nomor 445, siendeken ayat si pemena seh si peduaken. Mari dage kekelengen ni Tuhan, ras kita i bas pertoton persembahen ras pertoton syafaatta. Ertoto kita. La erngadi-ngadi Tuhan kami ngataken bujur kempak Kam, erkiteken mbelin perbahanenNdu nandangi kegeluhen kami. O Bapa, i bas wari Minggu, i bas kami mperingeti wari kemerdekaan Republik Indonesia enda. Ate kami ertoto man bandu Tuhan, secara khusus nandangi bangsa ras negara kami enda Tuhan. Kam si masu-masu kerina pemimpin-pemimpin i bas tingkatan tertinggi seh ku tingkatan terendah. Kam si mbereken gegeh kuasa KesahNdu si Badia man bana, segelah ngasup ia ngelakoken kerina tugas tanggung jawabna sentudu ras peraten Tuhan saja. Segelah kami pe kerina rakyat-rakyat ngenanami keleng ate Tuhan erkelangken kerina pemerintahen kami enda Tuhan. Bapa si melias dingen perkeleng, ertoto kami Tuhan, nandangi persembahen si enggo ipepulung kami pe Bapa. Alokenndupersembahen enda Tuhan, jadikenndu enda jadi bau si merim i adep-adepenNdu, janah Kam si masu-masu kerina jelma si mengelola persembahen enda, segelah erbeluhna ia katawari paksa pe ngaturken perdalinen persembahen enda. Ertoto kami nandangi kerina usaha pencarin kami pe Bapa, enda pe Kam tetap si masu-masusa, ibereken Tuhan tole rejeki si simpar man kami, gelah i bas wari ku lebe enda kari, erbeluhna kami guna mereken si terulin guna kemajun gereja Tuhan. Bapa si melias dingen perkeleng, ertoto kami Tuhan, nandangi kerina anak-anakNdu si enggo muat bagin i bas melayani i bas ibadah enda, Kam tetap si masu-masu kami. Bapa si melias dingen perkeleng, ertoto secara khusus kami, nandangi kami kerina si ikut i bas kebaktian 17 Agustus enda. I ja pe kecibalen kami masing-masing Tuhan, Kam si masu-masu kami. I bas kerina kinilabeluhen kami, i bas kerina ketertindasen kami, i bas kerina mungkin melala keluh kesah kami, enda iendesken kami man bandu, berotoritas Kam Tuhan. Kam si ngerajai kami, gelah kerina kami ndatken serpang pulah, ndatken kemerdekaan si tuhu-tuhu i bas Kam nari. Bapa, ertoto kami, nandangi kerina kegiaten-kegiaten si mungkin i bas wari enda pe ilakoken i bas belang-belang Indonesia Raya enda guna mperingeti wari kemerdekaan Indonesia. Tuhan si ersukuten, Tuhan si hadir i bas kerina acara-acara e Tuhan. Segelahna arah acara 17 Agustus i ja pe Tuhan, banci terpuji termulia tetap gelar Tuhan si luar biasa, si mbisa e. Bapa, enda kegeluhen kami Tuhan. Sisa aktivitas kami i bas sada wari enda pe, bahkan kerina sura-sura kami si lenga sempat ibelasken kami pe, iendesken kami ku bas tanNdu saja. Kam si erdaulat Tuhan, Kam si ermulia, Kam si engkuasai kami pe, segelah ngasup kami menjadi agen-agen untuk memerdekaken teman kami, sapih-sapih kami i tengah-tengah kegeluhen kami i doni enda. I bas gelar Jesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami, ertoto ras ngataken bujur kami man bandu. Amin. Kekelengen ni Tuhan, asa bancina, mari radu ras kerina kita tedis. Tuhan ndilo Kam guna njagai kemerdekaan bangsanta. Erpadan aku ngayuken pendilo Tuhan guna njagai kemerdekaan bangsaku. Tuhan ndilo Kam memerdekaken temanndu manusia, bage pe tinepa Dibata si deban. Erpadan aku ngayuken pendilo Tuhan guna memerdekaken teman manusia, bage pe tinepa Dibata si deban. Guna mpeteguhi perpadanenta man Dibata, Mari dage sipuji Tuhan arah kitab ende-endenta nomor 396 ayat 1 seh si peduaken siendeken. Kekelengen ni Tuhan, mari dage sibelasken pertoton Tuhan bagi niajari Tuhan Jesus man ajar-ajarNa, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bagi enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percoban, tapi olangilah kami i bas idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Kekelengen ni Tuhan, tetaplah inget perkuah ate Dibata si enggo erbahan geluhndu merdeka. Berkatlah, jagai pe kemerdekaan bangsanta, dingen pakekenlah geluhndu guna maba kemerdekaan nandangi kerina tinepa Dibata. Guna si e, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh, Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. O Jahwe, Dibata Bapa kami si ringan i bas Kerajaan Surga, ernolih-nolih Tuhan reh kami ngataken bujur man baNdu. I ja Bapa, igejap kami, i bas kami mulai pertengahen seh pendungi kebaktin wari Minggu 17 Agustus enda. Lit Kam hadir i tengah-tengah kami, maka banci kerinana erdalan alu mehuli. Tuhan, enggo ka ialoken kami ndai kataNdu. Kam si mbereken gegeh kepentaren nandangi kami, segelah ngasup kami makekenca i bas tengah-tengah kegeluhen kami. Bapa si ringan i bas Kerajaan Surga, kentisik nari Tuhan ate kami sirang mulih i bas rumah pertoton enda nari. Kam si naruhken kami seh ku tengah jabu kami, dem alu mejuah-juah. Endam toto pengarapen kami, Tuhan. I babo sada enda kerinana, sasapken salah dosa si iban kami, maka maler pasu-pasuNdu nandangi kami kerina anak-anakNdu. I bas gelar AnakNdu Tuhan kami, Jesus Kristus, reh kami ertoto man baNdu. Amin.